Pidevalt on tõusmas teema, et mingisugune tundmatu iidne planeet, mis kajastub vanades kunstiteostes, tuleb tagasi ning hävitab maailma. Kas see asi on üldse võimalik, et selline planeet Maaga kokku põrkaks ning kas see planeet üldse eksisteerib? 19. sajandi lõpus avastati, et planeet Uraani orbiit ei olnud loomulik. Arvutused näitasid, et midagi oli selle orbiiti mõjutamas ning nende arvutuste abil avastati planeet Neptuun. Taoline avastus on tehtud ka kõige kaugemate Kuiperi vööobjektide kohta. Nende objektide orbiidid on kõik elliptiliselt ühte samasse suunda. Tõenäosus, et sellised orbiidid juhuslikult tekkisid, on väga väike ja ainus loogiline põhjendus sellele on see, et mingisugune hiiglaslik objekt on neid mõjutamas. Arvutuste järgi on see objekt 10 korda suurem kui Maa ja asub kuni 1200 astronoomilise ühiku kauguselt Päikesest. Võrreldes planeet Maaga, mis on kõigest 1 astronoomilise ühiku kaugusel. Sellisel distantsil võtab planeedil 10 000 kuni 20 000 aastat aega, et teha kõigest üks tiir ümber Päikese. Planeedi näol on tõenäoliselt tegu gaasi-hiidtüüpi planeediga. Kõik see on veel siiamaani kõigest teooria ja planeedist puudub meil pilt ning me ei tea isegi selle asukohta. Planeedi tuvastamine on tõsiselt keeruline, sest see asub kuni 40 korda kaugemal kui Neptuun ning sellel kaugusel on valgus Päikese poolt väga nõrk. Planeedi otsimine juba käib ning Tšiilis ehitatakse Large Synoptic Survey teleskoopi, mis valmib 2020. aastal ning on disainitud kaugemate objektide leidmiseks meie Päikesesüsteemist. Planeet avastatakse tõenäoliselt lähima 10 aasta jooksul. Lisaks viimastele uuringutele on meie Päikesesüsteemis ka viiteid 10. planeedile. Planeet 9 ehk planeet X tõenäoliselt Maaga kokku ei põrka, sest planeedi orbiidi lähim punkt ehk periheel on umbes 200 astronoomilise ühiku kaugusel, 40 korda kaugemal kui Jupiter. Selle video idee sain ma just teilt kommentaariumist. Seda videot kusjuures tegin ma 2 korda. Üritan oma videosi teha kvaliteetseid ja panustan sinna palju aega. Paraku pani minu arvuti nii-öelda pange, kaotasin oma tekstifaili, kogu jutu ja kaotasin ka oma meediafaili ja pidin kõik nullist uuesti tegema. Nii et kui meeldis, siis jagage. Tänan, et vaatasite.